Aster, kan nou, kom enn gouvernman, nou rekonet tou sa, se poukwa ki li inportan, kouma mo koleg laminis Daureeawoo inn dir, pou tou seki zot inn fer, li nou devwar sakre pou ki zot, zot viv dan ladignite e avek bann fasilite ki pena aster la, mo sir ki bann seki pou pran zot retret, zot viv dan enn konfor ki otan ki posib, kom enn gouvernman, nou la pou donn le soutien. Dignite, se enn mo kle pou nou. Se enn de bann priyorite pou nou bann gran. Se poukwa, azordi, mo pran enn lot langazman avek zot. E mo kapav dir zot, dan prosin manda, nou pou fer pansion vieyes vinn 20 000 roupi. E mo redir ankor enn fwa, mo redir ankor enn fwa, seki nou ti promet kan mo ti la isi, langazman ki mo ti pran, mwa, mo gouvernman, avek nou bann gran dimoun. Nou, letan inn prouve, inn montre ki manier nou respekte nou langazman. E Madam Daureeawoo, laminis, inn fek dir taler la, zot pe koze la, e koinsidans, zot koze yer, parski zordi nou, nou ena nou selebrasion. Ou kone, mo fer zot rapel ki lopozision ti promet a nou bann gran dimoun, ti dir zot tou pou kapav al La Réunion gratwitman. Hein? La Réunion. Be, La Réunion, lerla nou'nn al dekouver ki Dokter Ramgoolam ti pe dir La Réunion ki trouv dan Moris mem. Eski ou tann zot koz La Réunion zordi? Yer, par exanp, zot pe koz pou gran dimoun yer. Ou'nn tann zot dir, be nou pou fer bann gran dimoun al gratwitman La Réunion, gagn enn sezour laba? Fini! Ou kone, telman zot koz manti. Kelke tan de sela, la, ziska mem yer, ki zot ti pe dir? Ki zot pe dir? Zot pe dir lekonomi dan leral. Zot akiz nou, zot dir nou, nou'nn fer lekonomi fer fait. Zot dir nou, zot dir lapopilasion pena kas. Zot dir lekonomi dan ICU. Hein? Selman lekonomi dan ICU, me yer, zot vinn dir, zot pou fer sa, zot pou donn sa, zot pou pey sa. Kouma zot pou fer sa? Prosin manda, langazman ki nou'nn pran, tou bann zenn ki de 18 a 35 an, kan zot pran enn loan pou atenn sa lobzektif la, se le gouvernman ki pou pey lintere lor sa loan la. Dan zot panik, zot pe gore lor nou yer. Tou seki zot pe dir, zot nek pe esey azout lor nou bann mezir. Zot pena nouvo lide, zot pa kapav inove. Me les mwa anons zot enn lot mezir ankor ki nou pou fer dan nou prosin manda. Mo kone, e dayer, kan mo ekout yer seki inn dir, pe dir medikaman pou gratwi. Medikaman dan lopital, li deza gratwi, papa. Hein? Zot pa al lopital, zot pa kone. Be nou, seki deza lopital pe fer, pe donn medikaman gratwi. Nou, nou pou etann sa mezir la, kan ou al dan le prive, li pou aplikab pou medikaman gratwi pou tou dimoun. Savedir, kan ou al konsilte enn medsin dan prive, ki li ou, ki li ou zanfan, ki li ou tizanfan, kan zot pou gagn enn lordonans, enn preskripsion, zot pou al lafarmasi, zot pou aste zot medikaman, sa medikaman la, li pou gratwi. E ou kone, kan mo dir enn zafer, mo fer li, mwa. E tan ki mo la avek mo gouvernman, nou pou kontign get zot e nou pou kontign amelior zot lavi. Donk, les mo termine. Mo dir a zot, dan lavi, ena bann moman kot nou bizin pran bann gran desizion. Nou pran tou kalite desizion. Nou pran bann desizion toulezour, me ena bann moman kot nou bizin pran bann gran, gran desizion. E pou ariv enn moman, biento, kot zot pou aple a pran enn gran desizion pou determinn zot lavenir, lavenir zot zanfan, lavenir zot tizanfan. Alor, mwa, mo pe pilot enn trin, enn trin de devlopman, enn trin kot ena progre, enn trin kot ena linite nasional, enn trin kot tou dimoun ki'nn monte de tou kominote pe benefisie. E sa trin la, mo kapav dir zot, li solidman lor ray.